Ta ken ta kontrolá Konseho Insular? Anto si nos ku ta di pueblo ta mira e kosnan ki pasa i ta laga e kosnan ki bai, nos ta kometé un eror. Pasobra mi ta kere ku nos mester ta mas alerta, nos mester ta mas riba nos manda riba nos representantenan pa nan bisa nos kiko nan tin pa nos, pa nos wak ku en bèrdat nos a vota bon. I di dos ta bini e parti ku nèt den temporada ke a sali na Hulanda un rapòrt kon e formashon di gabinete 20, 21, 22 a bai ku a bira Rutte 4 i nos tur sa kiko pasa ku Omtzigt, functie elders, ku toeslagenaffaire, ku yen kos ku kaminda Kaag a bisa mi ta kla ku Rutte ku tur esainan. Anto mi ta bisa, Bon, na Boneiru tambe nos mester hasi un investigashon òf un evaluashon kon e kòmbersashonnan di formashon di e Kolegio Ehekutivo ki a bai komportá ku Partido Demokrat ku a sali partido viktorioso ta keda afó. Kiko a palabrá na den den kòmbersashon ku MPB ku UPB i kon e kosnan a tuma lugá? Natural tin kosnan ku bo ta bisa Nan mester keda eidenan, pero mester tin nótulo di e kombersashon. Anto, kiko pasa? Nos no tin mag hisa e kosnan ei pa biena marcha di demokrasia, ku señor Abraham ta un di e protagonistanan di defisit demokratiko. Anto esaki ta un defisit demokratiko. Mi ta kere ku lo ta bon ku señor Oleana, nos gezaghebber interino, Laga hasi un investigashon via di personanan imparsial den e kaso aki. Esei ta kontenido di mi di mi di mi loke ku mi a skibi pasobra asina ki nos ta matando demokrasia parlamentario.